Ḥmed Lemɛatqa yesla tikkelt tamenzut s Lmasiḥ di taddart n Lbir, deg useggas n 91. Ad yesɛu azal n 12 n sna di leɛmer-is. Di lweqt-nni, ulac n tmezgida, ulac n tektabin iqedsen. Daɣen, ulac wid yessnen ad slemden awal n Sidi Ṛebbi am ass-a. D acu, llan kra imasiḥiyen i yumnen, ttcehhiden-d i wiyaḍ s wayen ssnen, s wayen sellen, d wayen d-lemden di la radio. Imeslayen-nni i yesla Ḥmed ɛeǧben-as nezzeh. Xas akken i meẓẓi, d acu, yufa imeslayen-nni ččuren d leḥmala, ččuren d lehhu, mxallafen nezzeh f wayen yesla di tineslemt. Yekker-d di yiwet n twacult yellan d tineslemt, am Leqbayel yakk merra. Temẓi n Ḥmed d temẓi i yellan tewɛer, d temẓi i ixuṣṣen deg waṭas n leḥwayeǧ. Aṭas i d-yewwi lǧehra, lexṣara deg wayenni. Ɣef annect-a, yefhem u yenna deg iman-is: ilaq ad nadiɣ ɣef ubrid yettawin ar Sidi Ṛebbi. D tineslemt neɣ d tamasiḥit? Inuda azal useggas. Mi yekfa useggas, yefhem d akken Muḥemmed d amdan am wiyaḍ. D acu, Lmasiḥ d yiwen i d-yusan sɣur Sidi Ṛebbi. Axaṭer imeslayen-is d wayen i ixeddem d ayen yessewhamen, mačči d ayen ara yexdem umdan. Di teswiɛt-agi, yebda yettẓalla, idewwer ar Sidi Ṛebbi s yisem n Lmasiḥ. Ifaq d akken Sidi Ṛebbi iqebbel-d tiẓalliyin, ihedder am win iheddren i win yeddren. Aṭas n leḥwayeǧ n diri i yellan di tudert-is neqsent cwiṭ cwiṭ, u yerna d ayen i d-ittbanen. Ḥmed iɛac-d di teswiɛt-agi aṭas n teḥkayin akked Sidi Ṛebbi. Ass-agi, ad wen-d-yeḥku kra. L'expérience tamezwarut i xedmeɣ, asmi meẓẓiyeɣ, ɛad sɛiɣ 13, 14 n sna. Wwas ruḥeɣ akked imeddukal-iw ar wasif, ad nlɛeb tamda. Ǧiha-nni Buɣni, asif-nni Buɣni. Amkan-nni anda nettruḥu tamda-nni ɣemqet, yerna tesɛa littseɛ. Fakken ur nessin ara amek ad nɛum, ngezzem-itt ɣef sin. Ad nruḥ ama d talemmast, mbeɛd ad nesteɛfu cwiya, mbeɛd ad nkemmel. Wwas nniɣ-as ad tt-gezmeɣ si rrif ama d rrif. Mbeɛd mi ruḥ ad ttɛumuɣ, wacu i d-iwalan weḥd-i, ad ttɛumuɣ, ad ttɛumuɣ, armi d-mazal qrib 2 lmitrat ad leḥqeɣ ar rrif. Kkawen ifadden-iw, fecleɣ mliḥ. Mbeɛd ad ttɛeggiḍeɣ, ad ttɛebbiqeɣ lɛawen mi ara d-iwalin ay isellek, wacu i d-iwalan. Aṭas ay ttɛebbiqen warrac, iṭu-d berwi. Mbeɛd sɛiɣ lḥers aman-iw, mi dayen ur zmireɣ ara. Mbeɛd kmaṣaɣ ad ttṣubbuɣ deg waman, cwiya cwiya. Kini ttesyaɣ ad rnuɣ ad ṭṭfeɣ akkagi, ttesyaɣ ad ṭṭfeɣ, ulac. Ssyaɣ akk lǧehd-iw, ur zmireɣ ara. Mbeɛd ǧǧiɣ-d akka afus-iw ar deffir, sufella n waman, ttɛeggiḍeɣ ma lawan ay d-iwalin. Mi ulac, mbeɛd ttɣerriqeɣ cwiya cwiya, mi ɣerqeɣ complètement daxel n waman. Iɛedda ciṭṭaḥ lweqt, ami faqeɣ iman-iw, ffɣeɣ-d seg lǧetta-inu. Qqimeɣ dagi, ka ttwaliɣ lǧetta-inu s lebɛid, ad tettṣubbu, ami telḥeq lqaɛ n wasif-nni, ters ɣef ṛṛmel, nekkini dagi ur zmireɣ ad ɛeggḍeɣ, ur zmireɣ ad xedmeɣ acemma. Mbeɛd cwiya cwiya, cwiya cwiya, mbeɛd ur ttwaliɣ lǧetta-inu ad tali, ad tali, ad tali, ami d-ufraw ɣef waman, mbeɛd aman ad tt-ttawin rrif rrif n wasif. Dɣa yiwen seg iqcicen yugad nruḥ, yeqqim akka ɣef uẓru, dɣa iwala-d aqerru n lɛebd, ileḥḥu, ad t-ttawin waman, waman. Dɣa yessuṭi-d, yuzzel-d, donc, dɣa yerfed-iyi-d. Dès que iḥuza-yi-d kan, ituca-yi-d, ukliɣ-d. Donc, yuɣal-id, cɣel akka d-, yuɣal-id ṛṛuḥ-iw. Uɣaleɣ-d, ukiɣ-d. Cfiɣ kan yiwet n lḥaǧa, akken i qqimeɣ daxel n waman, ur swiɣ ara ukan tiqqit n waman, même pas une goutte d'eau. Donc, d lḥaǧa itucan mliḥ, xaṭer déjà lweqt-nni déjà commencé ad ttẓallaɣ, umneɣ s Lmasiḥ, ẓriɣ d Ṛebbi i d-iselken. Seg wass-nni i ẓriɣ belli Ṛebbi ifka-d une chance ad tt-idireɣ. Ukan mačči d Lmasiḥ, ahat déjà kfan wussan-iw si temẓi-nni. Ḥmed yewweḍ d ilemẓi. Yessaweḍ ar 20 iseggasen di leɛmer-is. Yexṣer tikkelt tis snat lbak. D ayen i yessawḍen ad t-ikcem ccek ɣef Sidi Ṛebbi. Yerna yezɛef nezzeh imi t-id-ḥebsen si lakul. Annect-a d ayen i t-yeǧǧan ad yuɣal ar ddunit, ad yuɣal ar wayen n diri. Yeqqim deg-s azal n sin iseggasen. Di teswiɛt-agi, yuɣal ar lexṣara, yuɣal ar wayen n dir. Ɛeddan wussan, alammi yekreh iman-is, yekreh ussan-is. Taswiɛt teḥṛes fell-as. Yessaweḍ ad ixemmem, yenna: "Ur d-ufiɣ ass n lferḥ deg wass-n i d-jebdeɣ iman-iw f Sidi Ṛebbi." Yerna yefhem, xas akken yettidir di ddnub, d acu, afus n Sidi Ṛebbi ur t-yeǧǧi ara. Isellek-it-id deg waṭas n wayen yuɛren. Yiwen wass, yendeh ar Sidi Ṛebbi s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Yenna-as: "A Sidi Ṛebbi, ma tekkseḍ-iyi-d di teswiɛt-agi i yelliɣ akka, ad beddleɣ tikli, u ad dduɣ yid-k i lebda." Tettwanefk-id teswiɛt tis snat andi walaɣ tamanegt n Sidi Ṛebbi i tudert-iw, akken d nekk akk neqqar-d akk, yiwen iwala Lmasiḥ, Sidna Ɛisa yeḥya-d gar lmeggtin, yedder, asmi lliɣ sɛiɣ waḥed, ad d-iniɣ 22 sna di leɛmer-iw, déjà ɛaceɣ waḥed kter n 10 snin di tudert n lmasiḥi, yeɛni seg wasmi yumneɣ s Lmasiḥ. U bas ṭṭfeɣ aṭas n lweqt tẓallit, ttɣamaɣ, ttruḥuɣ l'église, tedduɣ am umasiḥi. Bas ṭṭseɣ i texxamt-nni-inu, donc cfiɣ bien tawwurt teɣleq, ṭṭaq yeɣleq. I tguni akken i, yeɛni vraiment yeɣli ṭṭlam mliḥ, donc iruḥ lḥal. Cwiṭ akken lweqt akken yeldi, walaɣ ṭṭaq yeldi, tawwurt teldi weḥd-s, am akken d targit, mačči d targit, d ṣṣeḥ. Yeɛni ad d-nini un songe. Walaɣ itri deg igenni, donc yebɛed, mi tafat-nni-ines ad tettaqrab cwiya cwiya, tettaqrab cwiya cwiya, tettaqrab cwiya cwiya, armi tekcem ar daxel texxamt. Taxxamt-nni tfeǧǧeǧ akk mliḥ, d tafat d tamellalt, qui dépasse tafat n yiṭij, dépasse tafat n trisiti. Di tafat-nni walaɣ yiwen n wemdan ikcem-d, donc cfiɣ akka mliḥ fell-as, am akkagi ad waliɣ lɛebd akka normal zdat-i, jamais ttuɣ di lḥayat-iw. Ahat 18 n ssna akkagi seg wasmi i walaɣ annect akkagi, mais cfiɣ toujours ɣef umdan-nni, acu i d-yersa, yersa-d amendil, plutôt abernus, iɣumm-d acku aqerruy-is, yesɛa tamart, yeččur d taḍsa, yecmumeḥ d taḍsa, yeččur d lferḥ, tewhem mliḥ. Deg wul-iw ḥusseɣ yiwet n la voix teqqar-iyi-d d Sidna Ɛisa i d-yusan. Mbeɛd ihḍer-d yid-i, yenna-d: "Ur ttagad ara." Nekkini di teswiɛt-nni ur faqeɣ ara amek d-ufiɣ iman-iw uɣaleɣ ɣef tcekrar, sseǧda, am akken i d-iger igenni akked lqaɛa, sseǧda. Et puis ikemmel iqerreb-d lḥedd akken ar ɣur-i. Dɣa yessers-d afus-is ɣef tuyat-iw akkagi. Mbeɛd ṭṭfeɣ-d akka afus-is. Vérifier ma d afus n wemdan, ad targuɣ. Mbeɛd ṭṭfeɣ-d afus n wemdan, d lɛebd. Dɣa yuɣal ar deffir, dɣa yenna-yi-d: "Ur ttugad ara." Tis snat tikkal. Ihḍer-iyi-d, yeǧǧa-yi-d, donc, kra imeslayen ɣef wakken i ttẓallaɣ. D'ailleurs, d imeslayen ǧǧiɣ-ten personnel, d ayla-w. Mbeɛd yuɣal ar deffir daɣen-it. Yenna-d tikkelt tis tlata: "Ur ttugad ara." Kemmel tafat-nni après teffeɣ. Mbeɛd tawwurt tuɣal teɣleq. Nekk ukiɣ-d après. Ukiɣ-d deg yiwen n lferḥ d ameqqran. Taswiɛt-nni akken, dqiqa-nni anda akken wala Lmasiḥ, ḥusseɣ s yiwen n lferḥ ur texisti ara di ddunit-agi, yiwet n lehna ur texisti ara di ddunit-agi. Am akken c'est quelque chose de très parfait de voir Jésus face à face. Donc, le témoignage-agi i wen-d-fkeɣ, yeɛni ad cehdeɣ s yiman-iw belli walaɣ Lmasiḥ personnellement tudert-iw. Tuceɣ-t s ifassen-iw personnellement, hḍeṛ akid-s personnellement. Voilà. Donc, seg wass-nni, seg l'expérience-nni, tudert-iw tbeddel mliḥ. La foi-inu, amek ttwaliɣ Rebbi, amek tedduɣ akked Rebbi, amek ttxemmimeɣ, amek ttɛacaɣ, changeɣ complètement. Seg wass-nni, tudert-iw tbeddel merra.